Mano kamu? Katek wong sini ni. Di sinilah galak biasonyo ado target yang pas. Hah. Kalu ado target yang pas, jangan sampe lolos. Ajar ke? Ajar, sikat. Nah, itu ado yang cak joget. Mantapnyo keluar dari pintu. Lanjak ke, kito sikat. Lanjak ke? Ayo. Woi, woi. Woi, woi. Kamu, kamu harus, idak, agek dulu. Kamu harus nyerahke seluruhnyo, eh. Kamu harus mengikut kami. Iyo. Kamu harus coba barang ini dulu. Nah. Nah. Harus nyoba, pokoknyo aku dak tau menau. Ini dikit. Nah. Sedep. Ayo, nah, peganglah dulu. Peganglah dulu, peganglah dulu. Nah. Nah, coba, coba. Pokoknyo harus nyoba. Transaksi lagi kamu, eh? Hah? Kamu lagi. Coba, kau coba dulu, kau coba dulu. Kau coba dulu. Kau coba dulu, ya. Kau coba dulu. Kagek lo, Kak. Kau coba dulu. Dikit-dikit nak nangkep. Terus, lanjut. Nah. Kakak ni dikit-dikit nak nangkep. Heeh. Dikit-dikit idak nangkep. Nah, mak mano nak aman kampung aku ni? Dikit-dikit kamu nak bertransaksi, transaksi. Oi, bukan ini nih. Ini nih dari SPG, kami dari SPG. Sales pisang goreng. Jadi ini ngelanjuti cerita tadi lagi? Iyo. Iyo, ini tepung. Aduh, makin dak kreatif lagi kamu nih, ya Allah. Diam lu. Nah. Sepeda. Nah, cicip dulu. Lagi masih? Cicip dulu. Bekas apa nih? Cicip dulu. Cicip lagi. Cicip. Nah, ini cicip nih. Cicip ini. Kalau bisa jadi franchise. Nah. Kamu ni cak siru nian. Kupikir tadi nak nodong tadi. Oh, idak, Kak. Basengan bae. Jantung aku nak lepas tadi. Kami memang cak itu strategi marketing abang tadi, cak dalam sumur dio tu. Iyo. Sebentar, sebentar, sebentar. Ini talent baru? Iya dong. Dadakan. Kalau talent baru, kamera tuh di situ. Oh, itu, Bang. Tuh. Dada-dada dulu, Bang. Iya. Halo. Tadi terus dulu. Talent, tadi nyambung tadi. Briefing dulu ya. Mangkonyo lain kali jangan cak siru nian. Nodong, nodong, nodong. Tidak nodong. Berita siru. Yang mano, Kak? Berita siru ni tentang macan lindungan. Hah? Itu kan ribut terus, ya kan? Iya. Nodong-nodong sepanjangan kan, sampai-sampai korbannya itu aparat. Oh, bukan nodong macan. Bukan. Dilindungi. Bukan macan yang nodong. Oh, bukan. Bukan macan yang nodong, bukan. Nah, beritanya tuh siru nian pokoknya. Macam mana, Kak? Ini nah. Wow. Aksi nak cepet dapat duit lemak dan dak galak gawe saro kembali terulang. Gawe yang namonyo negei alias memalak sopir truk di kawasan Macan Lindungan ini, mak inilah makan korban. Idak cuma supir truk bae yang jadi korbannyo, mak ini hari lah pelisi pulo jadi korbannyo. Be, pakam nian kamu ni yang tukang malak di Macan Lindungan, pelisi kamu tantang. Sikok pelisi dari Polsek Ilir Barat 1 benamo Aiptu Eko Rinaldi, yang waktu kejadian sedang ngelakuke patroli rutin. Mergoi aksi duo ikok pelaku yang lagi nyari duit haram alias malaki supir truk di wilayah Simpang Empat Macan Lindungan. Teselik oleh pelisi, laju sikok pelaku ini yang buntu akal, dak pikir panjang nujah pelisi tepat di area dadonyo. Akibat kejadian ini, korban Aiptu Eko Rinaldi yang keno tujah langsung dilarike ke Rumah Sakit Bhayangkara untuk dilakuke perawatan. Sudem korban dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara, kawan seleting korban, Katim Heri Gondrong, langsung besuk korban. Nih, bahayo kamu, Katim Hergon lah ciren dengan pelaku dan siap turun tangan nangkep kamu. Berhentilah kamu-kamu yang galak gawe malak sebelum nangis. Oh, ngelamun kau ni. Ini aku ni bingung nak nganu kau ini nah. Apo? Strategi pemasaran. Bukan pemenangan. Aku kan megang salah sikok calon ini. Nomor 1, nomor 2? Nomor 2 dong. Aku nomor 1. Nah. Kau apo? Siapo calon kau? Calon aku namonyo Diki. Nah. Diki. Kau siapo? Amir. Be. Calon aku hypebeast. Calon aku idak hypebeast. Nah, dio make sepatu iken. Calon aku dak bersepatu. Nah, sepatu dio Adidas. Calon aku Sadidas bukan. Aduh. Tapi apo? Kau dewek calon aku. Be. Ngenjuk ini yo. Oh, semak ini. Cuannyo. Wuh, ini. Berapo? Hah? Berapo? Dikit nian. Oh, sumpah lah, dak lemak nian. Aman apa? Oh, aman, Pak. 20 juta kemarin sudah? Aman, Pak. Lebih ke 100 be untuk kau. Oi, tenang, Pak. Oke? Oke, Pak. Agek dulu, Pak. Jangan belari dulu. Ada saingan kita nomor 2, nah. Kau melok kami bae. Nah. Berapa? Duitnya besak. Duit dak masalah. Duit besak. Yang masalah kate duit. Nah, itu. Duitnya besak sih. Iya. Besak. Nah. Tinggal gunting be. Salah, nomor 2 tu pelit, nah, sumpah. Iya, kemarin. Melok kami bae. Dijamin. Rumahnya bukan duit. Duit pisang, pisang. Pisang. Aduh. Dari tepung segitiga sama sisi. Nah, sombong amat. Payo, melok kami lah. Sudah lah, dak usah lagi lah, Mamang. Dak usah banyak pikir. Nah. Aduh. Nah, tuh dah. Tuh, langsung lah kau ngomong. Langsung. Nah. Langsung. Ngomong. Langsung. Duit 400 juta yang aku suruh kau ngendorse di akun Amir Notek Dewek itu. Ah, 400. Sudah kau bayar? 400 juta. Wah, sudah, Bang. Beres. Duit yang 1 miliar kemarin? Wah, sudah. Ado aman. Sudah. Sudah. Sudah dikokok aku sudah. Sudah. Sudah endorse, sudah. Sudah. Kamu bayar pakai apa? Nah, bos aku. Pakai apa? Calon pisang. Nomor 2. Ah. Pisang. Bukan pisang. Pakai bat. Nah, bayar pakai apa? Duit monopoli, nah. Bang, tunjuki, Bang. Anu kamu, Bang. Kamu nih, dak usah siru nia. Ah. Kita boleh beda-beda apa? Pilihan. Pilihan untuk. Iya dong, kadus pasti apa kades ini ceritanya tadi? Berhubung kami bukan nyalon, kadus be, Bang. Kadus be, karena kami bukan calon. Iya. Nah, jadi jangan siru nian kalau ngomongin kadus. Beda pilihan boleh, dah. Tapi jangan sampe kamu tebudi dengan pencitraan. Oh, iya. Kagek lah jadi kamu ditinggalkenyo galo. Oh, iya. Samo ado nah berita siru yang sikok nah, berita siru nian pokoknya ceritanya nah. Men emosi la nguasai badan, cinto nguasai pikiran, utak la dak jalan lagi. Pecaknyo tindakan apo bae yang dilakuke dak jadi masalah. Cuman, kalu la ngelakuke tindakan sampe ngilangke nyawo wong, ini pacak jadi masalah. Bahkan dosonyo besak nian. Pecak kepala desa dari Talang Mandung, Kecamatan Jirak Raya, Kabupaten Musi Banyuasin ini, yang benamo Husni Tamrin, tega nian sampe nabrak wargo desanyo dewek yang benamo Akri sampe tewas. Bebener, Pak, Pak. Dulu sebelum jadi kamu minta suaronyo. Sekarang kamu la jadi, kamu tomborke. Pedio retinyo kamu ni. Alasan pelaku nabrak korbannyo ini jugo sebenernyo karno hal sepele. Cuman gara-gara anak korban nebang batang kayu di kebon milik pelaku. Uji pelaku, sebelum dio nomborke mobilnyo ke korban, dio ribut mulut dulu samo korban Akri. Cuman karena dio la kesal nian, terus emosi, laju dio nombor korban dengan mobilnyo sampe tewas. Pelaku pacak dijerat pasal 338 KUHP dengan ancaman hukuman pidana mati atau pidana seumur hidup. Nah, sekarang kamu nyesel kan?